We're gonna have some. Holding for deployment. Take this time to ready up. Enough training. Now you fight a real enemy. Hostile dropping into the area. Time's running out. Move to the target area. Enemy UAV active. Enemy dropping into the AO. Check your gear and weapons. We go soon. Enough training. Now you fight a real enemy. Resurgence. Gas is online. Make your way to the safe zone. Withstand the resurgence countdown. Guarantee your redeployment. Earn points and secure it faster. Hunt the enemies before they hunt you. Enemy UAV active. We've spotted an enemy radar jammer in your area.